Hnub no yog suav 15 peb cov kwv tij Hmoob mus ua si na. Ib lub xyoo txog hais tias hnub no ces yeej muaj ntau ntau tug tuaj nyob ntawm lub chaw twg no. No mas muaj hluas nkauj coob heev, zoo nkauj heev na. Thiab Hmoob los coob li coob. Yog tias leej twg tsis tau muaj tus hlub tuaj nrhiav qhov chaw ntawm no nrhiav tus hlub los tau. Yog tias leej twg muaj tus hlub los coj tus hlub tuaj ua si los yeej zoo siab kawg. Puas deb deb tau na mas kev puv nkaus. Hluas nkauj yeej muaj coob, cov muaj txiv los yeej muaj, cov muaj poj niam los yeej muaj, cov tsis tau los yeej muaj, tsis tau muaj tus hlub los yeej muaj tag nrho na. Yog tias koj tuaj txog rau qhov chaw no mas yeej yog ib qhov chaw zoo ua si kawg. Ces tus Hmoob twm los yeej muaj txhua. Tom no mas mus tsis tau li na. Lub tsheb mas nreg nreg zog tom lawv ntawd lawm xwb. Hmoob mas yeej muaj coob kawg. Yog ib yam li puas ua ntej ces peb tsis noj tshiab nrog Nyab Laj ces lub sij hawm hnub xiab ob xiab peb ces peb mus nrog Nyab Laj mus tawm kiab coob tshaj plaws. Tab sis hnub no ces peb noj tshiab nrog Nyab Laj lawm tsis muaj thaum ntawd lawm. Tab sis qhov ntawm chaw no ces lub xyoo twg los yeej muaj, txog hnub no ces yeej lom zem li no kiag na. Mas Hmoob coob li coob ntau li ntau, tus twg los yeej muaj tag nrho. Yog muaj txoj hmoo es koj tuaj txog ntawm peb lub teb chaws tuaj saib peb cov Hmoob li tej keeb kwm li no los yeej muaj ntau kawg, ntxim kawg. Cov me tub thiab ntxhais hluas mas coob kawg li coob na. Tus zoo nkauj los muaj, tus phem nkauj los muaj, cov es tuaj thaij duab tuaj yeem video los kuj muaj tag nrho. Ces peb mus ib lwm saib cov Hmoob zoo li cas nws coob thiab lom zem. Yog ntxim koj tuaj nrog peb ua lom zem ntawm no mas ntshe zoo tshaj li os cov kwv tij Hmoob. Tuaj ces kuj tsis ua dab tsi, tiam sis tuaj mus mus tom ub mus tom no, ib leeg saib ib leeg, koj ntsia kuv, kuv ntsia koj, ntsia ua luag ntxhi saib ib lub xyoo nrog mus lawm koj zoo li cas, laus los luag, zoo nraug dua los phem nraug dua, ua cas li cas li ntawd muaj ntau tshaj na. Qhov chaw ntawm no ces tsis muaj Hmoob nyob tab sis mas Hmoob yeej tuaj ua si. Kuv lom zem tiag tiag, tau ntau tau xyoo lawm kuv mam li rov qab tuaj, tuaj txog li no mas lom zem tshaj.